Belaino khatung khajani bisingtwi hom hom khe tang salo Masli Bazar hatio Tiranga Rally himbotok khlailaikha. Haino hai o himbotok pandao thangwi sogwikha 48 Koromsorani President Brojolal Tripura tei Tripura Pradesh Jonojati Morchani Secretary Joy Bahadur Rupini. Abono karwi 48 Koromsora Mondolni General Secretary Sumonto Debo thangwi sogwikha. Sir, tinini salo je Tiranga Rally himbotok khlaijakmani, abo kwbangma lukurokno sawi maya, abo kisa sabai sabai sakha. Tinini simi ya, miyani simi Har Ghar Tiranga jeta chini manoniyo Narendra Modi ni order, karon chwng 78tomo Sadhinota Divos chwng palon khainai tabuk bwskang koyek din pore 15 tarik. Hwnkhe amoni age chini jara Bharat haktoro tongnairok, chini Bharatiyo hinjaknairok, jati, dhormo, borno ja tongmani, borok jahate desatto bodh nijini bwkhao phaithung, omo naio Narendra Modi. Karon hinkhe koyek din age nukkhana Bangladesh ba koyekta rastro borokni nijeni jeta rastrono borok sonman diya, rastrono je borok sadin khaikha ba freedom fighter rok borokno borok sonman diya. Omo hai onek jaga nugwi tongo, kintu chwng jara Bharatiyo hinjaknai rok, chwng jara Indian rok, omtwi hai chwng bisas khaiya. Karon hinkhe chwng jekunu dhormo, jekunu rajniti khai mano, kintu chini mul uddesho hinkhe chini rastro surokha wngna nangnai. Chini rastro bisingo jara chini rastroni bwsarok, o Bharat haktorni bwsarok, borok jotto jahate ekloge, ekotre jahate united babe tongthok, omono naio manoniyo Narendra Modi. Sir, paithak swngmung obono wngnai je Bharat ha kotorni bisingo lai thangnai jora rogo 15 August salmari no simi no Bharat yoksama sal hwnwi palaijagwi tongo. Bo salni simi o Tiranga Rally khlaijak kha, sir, obo kisa sai sai. Omo hinkhe jokhon chini manoniyo Narendra Modi oro Pradhan Mantri hisabe phaikha, aboni simi suru wngkha chini Har Ghar Tiranga. Karon tabuk hinkhe saya phano je chini jara chwng Bharatiyo rok, chwng omo jotto jaga no omo prochar wngkha je chini chwng sadhin Bharat ni ekjon nagorik hisabe chwng jahate chini jatiyo potaka no sonman rinani, aboni bagwi chwng tabuk jotto nogo no jotto chwng chwrai bwsarok jara kha sijak borok phano sio je Har Ghar Tiranga tamo. Karon Sadhinota Divos to 15 tarik se. Amoni age jeta utsob, omono tabuk nukjagwi tongo. Karon Narendra Modi ni jeta uddesho ekta no je Bharatbasi rokno ekloge tisai twlangnani ebong ekotre united babe tonnani, thansa tonnani. Tinini Tiranga Rally himbotok khlaijak bai phai bo jaga o sir omo? Omo wngkha Masli Bazar, 48 Koromsora Bidhan Sabha ni bisingo Masli Bazar o khaijai tongo. Tai onnanno jaga o khaijai tongo, hingkhe tabuk jeta bortomane chwng omo rally himmani, omo wngkha chini Masli Bazar, Longtrai Valley ni Masli Bazar.